Io, me on mai na hype, e? Right. Vakaraitaka macawa lekaleka tu ni veiqaravi, rogoca Moniti, Olodei. Io. E vaka na siga ni cakacaka nikua, right, na macawa qo, e? Io. Nikua ga, mataka me vaka na siga ni cakacaka nikua, de me si, sa voleka ni cava. Nikua. Nikua na siga. Sa understand tiko Mika. Io. O Taci Dems, ko sa tiko sa mataka lalai, e? Oi, ko sega ni qai tale mai. Me cau tale caka mai vale. Jila. Turaga kei na marama, ko sa sivia na lawa ni cakacaka. Sivia na walu ni aua, dua na siga, e rua na nona walu ni aua. Au tu varau tu mo qaravi kemudou na wekadatou mai Tailevu. Sa dina. Ia, na otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Leka. Keirau sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na sema tiko mai. Ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni marautaki tu na noda veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Loma ni lori, ni varau sa gole tiko i vale qo, suka tu na Tailevu zone, ra vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na koronivuli e rua, Ratu Kadavulevu kei Queen Victoria. Ena kena qaravi tiko na itavi levu nikua. Tailevu North tale ga. Io. Saint Vincent's College, vei kemuni kece sara itubutubu sa vagolea na vakanuinui vinaka. Keitou mai Tailevu e duatani. E cava e duatani kina? E cava? E cava e duatani kina, e cava? E cava kemudou? O keitou e ni. Vakaraitaka dua na siga, rua na ratou PE. Ai, lai. Io, na vakabula levu tiko, vagolea tiko vei iratou na vuvale mai Naduru. Io. Right. O Father Tabalo, e? Io. Donu vinaka. Ratou veisiga taucoko, me siga vei o tavale Tabalo, ka tu mo koya. Io. Tavale, au via kaya kece. Io, io. Keitou sega me dua ni calata. Ne, ne, ne. O ratou a Ciku Dem, so ratou se ni dua raka me oti na. Raica, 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 awa, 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 awa. Io. Raica koya. O qase vei au, o Father Aquila Tabalo, e? Io. Sa dina. O koya e qase vei au. E kaci tavale ka, qai kaci tale tu vei au. Sa vei au. E sa tavalequ ka taciqu tale ga. Sa na mai vei watina. Io. Au kaya tavale kina vei koya. Sa dina. Io, drau sema veiwekani mada. Tavale taciqu. O koya triangle iko se kila. Sa kara ni tata. Family tree. Kara ni tata ni na qase. Io. O cei na gone yalewa ya? Io. O cei na gone yalewa ya? Talatala. Qori na vugoqu. Io. Qori noqu father lailai. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na dou marautaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, na vakabula tiko yani vei Lex Boy ni Buca. Io. Vinaka vakalevu sara na kodro veisikinalotaki tiko. Right. Vei kemudou na sema tiko mai qori mai Australia. Qori. O ratou tukuna tiko o ratou, keitou job tiko dua na loga dovu mai Tavua. Dou vakatoka na ratou style ni dedication, e? Io. Loga dovu mai Tavua. Ni bogi? Io, qo, bogi se siga. Alright. Au qai raica vaka na ratou address, sega, ratou tiko mai valagi, tukuna o koya, i dou, o vakamomo tiko mai. Io. Keitou sa dau tukuna tu ga ni vaya me vaka tu ga ni keitou tu ga mai Viti. Ga ni tou tu, ni tou tu vaka ga keitou tu mai Viti. Undercover Fiji. Right. Lex Boy ni Buca. Io. Kei ratou na nomu ilawalawa, vinaka vakalevu sara na dau vakarorogo tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko. Koya qo ko na nomudou qo koya o Nahe? Sega. O Nahe a dau boy mai Nailega. E dau tale ga. Sega. Oi. E, koya vaka me dau sakasaka. Oi. Io, ena gauna e gade tu yani kina dua na lewe ni valagi na nodratou koro. Io. Dua na lewe ni valagi a gade nodratou koro, sa mani. Nodratou koro se nodratou koro, nodratou koro. Sa mani vakayacori sara e dua na nodra soli. Mai Tailevu qori. Donu o koya na nodra soli. Mai Tailevu tale. Mai Nailega, mai Nailega, mai Tailevu. Mai Tailevu. Oi, right. Cavutu na yasana. Na qo na koro koya voleka duadua ni Korovou. Keitou sega ni via kila qori, keitou via kila ga Tailevu se mai vei. Io, io. Sa me matata vei koya. Sa qai mai rumi na soqo ya, sa qai dabe tiko na lewe ni valagi qo vua na dua na stall ya. Io. Sa qai tukuni vei koya vei Wanahe qo. Io. Me lai tarai koya me rau danisi. O, io. Tiko vinaka. Io, se vei tukuna koya. Me tukuna me na loma. Ni ko tamata dau danisi, io, tarai koya. Ni koya, ratou na stall ya, ratou sega ni tarai koya. Carubi tiko na gunu yaqona, carubi tiko, gutuwa sara mai dua na tavalena. Io. E goroka tiko mai na vatulolo tiko na yalewa ya. Io. Mai tarai koya sara rau danisa. O. Rau io. O tavalena ya ko dabe tiko qo. Sega. Tavalena yalewa. Oi, so. Rau sa danisi vaqo. Io, o boy qo, o koya e dua na nona cakacaka taleitaki. Io. Nona cakacaka o koya na kola beka. O, io. O koya ni dau kola beka. Io. O koya e sega tale ni dau vakayagataka na ikolo. E dau kuria ga o koya na vu ni kaukauwa. O, na nomuni dau vakayagataka na ligana. O koya e dau kuria ga o koya na vu ni kaukauwa tu kina na beka. Na beka kece, ke tolu se va na beka. Era lutu taucoko, era mate taucoko. E sega ni mate, era qasi. Era mate. tu na mai tu mate. Na kaukaua ni nona kuri. Na kaukaua ni nona daukuri. Sa na, o sa qai sanisani. Sa na ni kuro, e mutu tale ga. Io, mai. Sa qai danisi rau ki tavelena, tu rau ki tavelena. Qai danisi tarava, oti rau na sere, i tarai Caroline mai. Qo sa varau lasu. Au na qai gole. Au na qai gole, au. Io. Muri excuse. Oh, right. Excuse. Ana mi tiko, ratou vaqo na qai. So, boko muri tarai Caroline. Awa, awa, awa. A tarai Caroline. Sa mai toka na matana, vakadua, vakadua, vakadua. Oh. Tarai Caroline sara mai o tavalena, rau sa danisi. Io. A qai gole o koya, excuse, a qai rau danisi. Kila na tamata. Ni ra kila. Qo. Qo na irogorogo. Iroro. Viti kei vanua tani, rau sa sota qo. Iroro. E? Io. Sa sega ni qai matataka na koro se na yasana Tailevu. Ni sa. O Fiji versus overseas. Rau sa qai vuka. Rau tovolaka na danisi qo, sa sega ni bera sara mai o Eleni valagi vua. Dua tale na tavalena rau danisi vua tiko volaki tiko vua. A sega ni bera ni valagi. Oh, you love dancing? Yeah. Oh, you love dancing? Yeah. Your boy will not. Vata, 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 you love dancing? You love dancing? Oh, yeah. Yeah. That's my favorite. Taro tale tiko mai yalewa. I dance with a bat. Yeah, I dance with a bat. Yeah. Sa qai vakilakila koya na cava me tukuna tale ga vei lewe ni valagi. Me kua ni taro tiko ga mai lewe ni valagi. Too much cushion in your heart. Vakasamataka koya na cava me tukuna. Sega ni bera koya vei lewe ni valagi. You wanna hear? Io. Taro koya galala se oso. Io, io. Io. Taro koya, you wanna hear? A sega ni bera o lewe ni valagi. He? E cava na he? E cava na he? A qai vakasamataka koya me rau lai kola beka vakabogi. Tukuna koya, he, he, he. Oh, no, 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 no. Na flight tomorrow cancel. Now you wrong, now you wrong. A sega ni bera mai lewe ni valagi, tomorrow my flight will cancel. Turaga kei na marama. Io. Sa na mai cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Keitou nuitaka ni marautaka na nomuni dredre tiko vata kei keitou. Ni bera ni tou cava, au na vakabula vei Momo Wili. Io, Momo Wili. Mai vale, sa tu mai na mata yakavi nikua. Wana he. Vata tale ga kina vei Radini, Sisilia Vakatavanua. Right, io. Vei ratou tale ga na gone, vakabibi tu vei tavali Qio. Donu. Nanumi tale tu kina vei Sani Kase. Au sa via katala ko tavali Tabalo. O tavali Qio. Right. Ka vakabibi tu vei Father Aquila Tabalo. Donu. Vei Kase. Kena matavuvale, vakabibi tale tu ga. Right. A vei Tukai. Right. Wana mo Tukai, io. Donu vakavinaka. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu, keitou na qai veitomani tale tiko yani ena yakavi. Au nanuma sa vaqo mai, au sa vakavinavinaka vakalevu, sa mai cava tale kina Dredre Ga Mo Wadra. E, au vei kakala bula. E, qo de misi kakaya. E, Samuel Turaga Tani, e? Moce, vinaka. Ni sa moce. Moce.